Ngaikini nangbu mikup kuding punsigi oina ngaikini hariba isai sigi ahanba hujik remix oina nauna sakcharak saktring ngi mangjong adugi mamang da sakchagi ba adi wari tetak kitang panjage isai se recording tawba kanda ko yamung sina aigi normal oiriba vocal kano se sumaina sakpa yadaba khanau se tasek khanau gi shiba ko taba da shiri lawbugi timing do ngairaga khanau sidarakpa timing je ngairaga aduda vocal change tawjiki ba isai ni hinglibani ai sai nang tagi wakhalda lelibani ai sai nang tagi manglanda hauji mak aigi naw brand bi thongna si stage amata da kuji leminaraga perform tominari bani hujik ado perform tominaraga lairiba potchida magi tongan ba wakhalon ma puthokcharaga mana akogi tungda lakadoriba new generation artist sing promote tawba amna season gi sigumba wakhalon sigi team sigi fajaba potchidi aina saithaba haibada walhoragani inawran birina kathokpa mangaloina namagi team jiga tawraga tawriba potchidi asigi matik akoi myam punamakna mangonda tamna season team jibu akoi myam puna khupna support tawminasi support tawsi haiba wakhalon jai sima ai thamoi sengna ai thamjani sima loibanai